যোনটো প্ৰগ্ৰাম আছিলে, সেইটো আমি লছৰ বুলি কয়, আৰু এইটোতো তামাঙৰ নিউ ইয়েৰ হয়। মেইনলি এইটো সদায় বছৰে এইটো 2662 আগৰ পৰা আমি মনাই আছিলে, আৰু এইটো টাইম হয় আমাৰ লছৰ বুলি কয়, এইটো কাৰণে এইটো প্ৰগ্ৰামটো। আৰু এইটোতো নিউ ইয়েৰ হয় মেইনলি তামাঙৰ, তামাং গোৰ্খা ভিতৰতে আহে, তামাং বুলি কয় একটা আছে তাত। আৰু আমাৰ এইটোতো নিউ ইয়েৰ হয় মেইনলি। ইয়াতে মানে কিমান ক্লায়েণ্ট, মানে ইয়াতে ক্লায়েণ্ট কিমান আছে? ক্লায়েণ্ট মানে আপোনাৰ জাতি যোনটো লাইক লামা, ৰায়, খালি আমাৰ এনেকা থাকে, যোন গোৰ্খা আণ্ডাৰ। দাদা, আপোনাৰ ইয়াতে কিহৰ প্ৰগ্ৰাম, মানে কিহৰ কাৰণে আপুনি ইয়াতে প্ৰগ্ৰাম? আজি আমাৰ এইটো 2862 ইয়াৰ্ছ হৈছে না, এইটো লছৰ বুলি কয়, লছৰ মানে আমি বছৰতে একবাৰ। জাগাৰ নামটো এনেইতো হৰিগঞ্জ লামা বস্তি। এইটো প্ৰগ্ৰামটো কিমান চাল পৰা কৰি আছে? এইটো বহুত চাল হৈছে। কৰীব 25-30 বছৰ। আপোনাৰ নামটো? চেতে তামাং। আপুনি ইয়াতে গাঁওবুঢ়া না কিবা? মই এইটো প্ৰেচিডেণ্টটো বেমাৰ আছে না। Voice of Karbi, Choro Karbi lo. Aphrangsi nanglitum media korte do-an aphan nami nelitum Hill State Democratic Front ahin pen nanglitum aphan kardom pijirlo. Nanglitum lapuson birta nangkirim thek apot suri suri akiru piparpiklo. Pini nelitum Karbi Anglong angkang along regional political party kedamtang September tarik 8 arni nelitum amahang petheklo. Amahang pethekdet pen nelitum dode sangse pensi nelitum election hai nangji pulote constituency committee lapen PS committee lapen village committee ana do-et nangji pu pen nelitum matha ponsi nelitum constituency 26 along nelitum CC committee mate constituency committee nelitum keseng dam petanglo. Petangdet pen aphi nelitum mei meeting along pulo je la constituency committee ketang patangdetlo pu nelitum rat amei pibiji. Halaso pen ajoksi pini nelitum rat amei pini nelitum biponlo constituency 26 arat pen. Pini nelitum chetheklonglo, ongdung arat hajar hajar amusi pini vanglo. Lapen pini Karbi Anglong arat atum ahokpet democratic labangso nangji pu pini ansi neli ta kachini la. Pini alanglitum chetheklonglo, Karbi Anglong along national party ke nangnelo pu mathasi alanglitum la regional political party nangpu pen ajoksi alanglitum ongdung pen vanglo. Pini neli alanglitum aphan sekai isi pimo ave. Bang atum asonte apharo pharo pen pisi dak la meeting along vangji. Setame nelitum ke irideng thangta ave. Pini nelitum kadokave, nelitum arideng gari motor dolang pu asonte monit ke dopik lang kevangji ke. Non ongdung a constituency along ke ko-an ma kevang nangji tame vanglongledet asonsi chethekpon longlo. Kave pen ajok. Setame chetheklonglo pini ladak kadokave asuri suri armusi pini dak nangcherap nangchetodunlo, nangdunlo. Lasi non jasemet Hill State Democratic Front pen bang lahelo nelitum akemang ke je Karbi Anglong arjidingklui pen akemang Article 244A Autonomous State labangso ke itum nangvekji lapen Karbi Anglong jongsi chingthur nangji pulote hala helo atovar nelitum non amei kechechardam ke lapen itum kadokave kechechardam ke. Pini ilitum Autonomous State jongsi longlo pulote ilitum arong rup punoi, ilitum ahavar punoi klar bor klar chenji pen chingthurji. Bang adet chongdat dam jokthotji riso ejang atum sitame. Pini ilitum chetheklong itum ariso ejang atum ko-an akeduk akesung. Alanglitum ko-an lone hadak kadokave kepurhi do sitame security guard asonsi choklem nang. Halatum arni arve kadokave halatum kacharsi nang, kedo nang, kethak nang. Pini lahai pen kapejokji aphan ke itum regional pen apar akaprek avelo pusi neli mathadam, lasi laso party nelitum kesenglo. Lapen labangso regional political party ke ladak choro nangji kethekser kereset, ongdung government officers atum, ongdung ex-servicemen atum, businessmen atum, kadokave nangkacherap nangkachetongdun pensi nelitum lahai kadokave nelitum la-an paphrang ilonglo. Lasi chorolo alanglitum aphan kadokave nangkacherapdun an atum aphan tame. Nanglitum asong pen MLA election chepatedun. Nelitum MLA election ke lake chepateponvekpo. Longpho adim ta nelitum candidate place etji. Lapen kadokave non tame candidate non MLA aticket nangkehangdun tame longpho adim pen tame mane adim along pen along constituency along ke banghini bangkethom ticket nangkehangdun atum ta do. Lasi kopi apotsi nangkehangdunlo pulote jasemet abang ke lahelo, je labangso aparty ke future do pu latum rat atum chini. Lapen rat atum chinisi non vangbom laso ketheklong pensi hala candidate kethur kangtung atum tame halatum MLA ticket nanghangdun rintilo non pen. Ase nangchepadodunlo. Lahelo. Lasi nelitum ke place etpo lake. Rat nangtum amei along ningje pon. Komatne atum meeting kepavangji aphan nangkhang, la komat nangkhang. Labang ke nelitum aphan birta nangpilo je akehai Sersing Bey, APHLC along youth wing a-secretary, alangli gari anami kai-etji pusi kipu pusi nelitum aphan birta nangpalelo. Lapen alangli kopi a-intention lone nelitum lake chiklo jon phli vet a-party lang ta la-an nangphere lone kopi lone chinidetlo he. Setame neli pudunlo phone pen tame chebohongri, bang le nangchebohong, chebohongdunri pu neli pudunlo. Lapen ako lason kachechok kachetheng aret pu ke lake aphrang 1986 alangli amahang thekthelang tahai mene. Halaso nelitum lake keklem longtanglo ASDC ahut he. Lasi hala ko hem rit me kechekai lapen kadokave kachechok kachetheng pu ke lake nelitum halaso keklem longtanglo. Pen halason a-culture ke lake meme, lake heno kertang pusi nelitum ke lake non abang ke ingsamjin pen. Amat haladak nimarli atum non dak ta do. Je alanglitum kachebohong esek nimarli atum abang chek arum pen ha habit nanglut chokpo. Ha bus nangli ansi chek arum pen habit pen nangketet thusi meeting nangkedun rinti pusi neliphan phone pen nangpachinithu. Lasi kether kehap pen ke monit aphan ke aning nam un-e. Tangka poisa pen nam un-e. Tangka ke nangpipo nangchopidet di. Ale thang nangchetheklongle di. Bonta monit aphan kanghon pen, monit aphan kanghon pen, kadiya pen, lapen kangjinso pen, kethan kemum pen jongsi thanlo pute laso monit ingtang ui abang tame vangvekji lake. Lapen halason helo kethirji ke. Karbi Anglong ke regional political APHLC pen ASDC ta dolo tangte nanglitum along kopi athe pensi nangchepokdunpo, kopi abirta si palingdun asong? APHLC ke lake non ke regional pu pu-un-edetlo le. National Party alongsi lutruplo ke alanglitum. CPIML ta National Party lo ke di. Congress ta National Party lo ke. Alanglitum halatum mesen non ke chepajirpo lo ke. Lapen kedamtang apor ahut an APHLC regional kedobom ke neli hadak kedodun pen apotsi regional dobom chot. Kopede pen tuni pensi Congress keponji aphan chingkibomlo halaso pen ta. Neli abang kroidundedet titi. Amat non abang neli vangjui pen aphi hala chance longle he. Bikram Hanse atum kaprek kaprek atum he. Amatsi non abang ke chethan aling seta APHLC ke Congress atum hijack-etlo lake. Lake National Party abang hijack-etlo lake. Lasi non halatum abang National Party masi abang cheraplo. Lasi nelitum abang ke National Party ke ale ave. Regional political party nangji. Regional political party nangji putame ilitum chelang rappet pen Karbi Anglong along vote kipi ajakong kedo-an atum a-voters ke itum nanghelang non amat ke. Aling pen abi tame ajat asai le pichunji putame neli ningjeverlo, election hai nanghelang. Haihehe angko pen